Lamsogo joto Kokborok explain video channel nai tongnai hasteni rwngsrwng tongnai lukurokno. Norokni bagwi haino hai Kokborok bai explain video kwtal tubui phaikha, mo hwnkhe DDM College Khowai Tripura ni notification, BA sixth semester TDP all boys rokni admission tongo 2 tarik 6 2025 ni salmari o. Tei Roman 2 o tongo BA sixth semester TDP pass all boys, abo rok hwnkhe 3 tarik 6 2025 ni salmari o admission. Tei 3 number tongo sixth semester BSc honours a first, BCom all boys, borokni hwnkhe 4 tarik 6 2025 ni salmari o admission. Tei 4 number tongo fourth semester NEP, BSc all major tei BCom major, Kokborok major and philosophy major all boys, borokni hwnkhe 5 tarik 6 mas 2025 ni salo admission. Tei 5 number tongo fourth semester NEP, political science major, history major, Sanskrit major and economics major all boys, 6 tarik 6 2025 ni salmari o admission. Tei 6 number fourth semester NEP, education major tei Bengali major, English major all boys, borokni khe 9 tarik 6 2025 ni salmari o admission cholinai. Hwnkhe oro chwla rok simi admission wngnai, bwrwi rok khe wngna nangya, sixth semester bai fourth semester rokni. Hwnkhe bwswk rang nang admission wngphuru chwng tabuk nailaigena phadi. TDP tei TDPH rokni tei NEP 2020 borokni hwnkhe rang nangnai admission fee 242 rupees nangnai. Oro chwla rok simi admission wngjakna nangnai, bwrwi rok wngjakna nangya. Ang kha khlai jotono no bujibai khna hinwi, jotono hambai, video no share khlai di.